ta e ta algo super special. Mi ta kere ta duna bo hopi di e tipsnan, e toolsnan, e informacion cu hopi biaha na grandi nos ta haña cu eigenlijk si nos haña mas trempan nos lo tabata semper tin e chispa den tur relacion, no solamente cu bo oudersnan, bo pareha, bo yunan, pero e ta informacion esencial cu mi ta sugeri cu si bin un oportunidad mas, mi ta kere tur hende lo mester presencia esaki den pareha of nan so, pa por no solamente haña e abilidad, siña kiko ta, pero tambe pa mantene esei na un manera sano pa bo por tin relacionnan fructifero y di satisfaccion. Pa mi sowieso e ta tin un impacto hopi positivo mirando e cifranan dus cuanto famianan of cuanto matrimonio ta caba den divorcio na Aruba. Dus pa mi e tabata echt algo hopi interesante pa mira y sowieso particularmente pa mi mesun caso, dus mi mesun matrimonio, dus pa fortalece eigenlijk e lasonan entre mi pareha cu mi mes no. Mi ta kere cu un congreso asina kinan ta hopi importante. Manera bo manera mi a kabi bisa wori dus e tin di haber ku kon abo ta bai om ku bo pareha kiko espektativanan bo tin pa ku otro i mi ta kere una bes ku bo tin esaki kla i partikularmente si bo ta hasi el e prome ku bo kasa right bo tin informashon aki na man mi ta kere ku souiso e lo yuda bo pa hasi bo matrimonio mas duradero. Durante un presencia grandi, no, comunidad a reacciona bon, un presencia grandi di hende homber y hende muhe, y den mi workshop e dosnan cu mi tabata tin, bo ta wak cuanto necesidad tin na interaccion entre e hende homber cu hende muhe. Mi a haya hopi pregunta, pero hende a interactua cu otro, hende homber y hende muhe. Y esey ta un bunita proceso. Mi ta haya tambe cu, ya, nan a bisa cu mester bin mas di e tipo di congresonan aki. Minister President tambe tabata tey, mi ta agradecido p'esey. Kieme e ta un comienso, pero bo ta wak e necesidad grandi pa tin conferencianan asina. Maya, hopi interesante mira e participacion y e interes cu e hendenan a mustra Fo'i inicio te na final, e cos cu nos tur a lamenta tabata e cantidad di tempo. No, nos no haña suficiente tempo pa por aborda y por trata tur e temanan. Pero nos ta spera cu ora cu yega e momento di pregunta cu contesta, nos ta haña chance toch di satisface algun di necesidadnan dor di contesta e preguntanan cu ainda a keda pa pa e hendenan haci. Un di e caracteristicanan di un famia saludabel ta cu nan ta saca tempo pa otro. Ok. Un di e factornan cu mas ta bin dilanti den terapia, den counseling ta cu e parehanan no tin tempo pa otro. Ante e falta di tempo ei ta hiba e relacion na deterioro. Ok. Tanto e relacion di mama cu tata, ke men pareha, como relacion di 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 mayornan tambe cu muchanan. Entonces ta sumamente importante aparta, dedica tempo, priorisa bo famia si bo ke goza di un calidad di relacion.